Oc, zorqv yie cien hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi aengx duqv daaih caux yie daaux nqaang daaih yiem naaiv Matv^taai Sou da'luoqc zaang, mbuo mingh taux wuov da'feix yiemc. Ih zanc mbuo daaih taux da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc zaang, Matv^taai Sou da'luoqc zaang da'hmz yiemc mingh taux 15 yiemc. Naaiv se maaih 15 yiemc Ging-Sou oc. Maaih 10 yiemc Ging-Sou yiem naaiv. Ih hnoi Yesu njaaux taux mbuo nyei jauv se benx taux ninh njaaux taux ninh nyei wuov zanc ninh nyei sai-gorx mbuo gan jienv ninh mingh oc. Gan jienv ninh mingh gau, maaih deix mienh gorngv naaic gaax mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor daux gaux. Liuz Yesu mbuox ninh mbuo, Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux nyei jauv se hnangv haaix nor, liuz nuqv deix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux nyei jauv se hnangv haaix nor. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax oc. Naaiv longc jienv taux mbuo daux gaux nyei jauv. Maaih nzunc baav naaic mbuo daux gaux naaic, mbuo daux gaux gorngv, gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Yie buatc maaih camv, ih hnoi yie lengc jeiv nyei mangc jienv naaiv kang Ging-Sou gorngv hnangv oc, yie mv mingh gorngv maaih daux gaux naaic maaih ziex norm dorngx. Singx Nzung Sou maaih ziex norm dorngx nyei, liuz wuov daux gaux nyei jauv yiem wuov loz-ngaengc waac naaic, wuov tin deic douh m'buoqv yietc zungv maaih camv norm dorngx nyei ninh mbuo daux gaux nyei jauv liuz Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mv baac ih hnoi yie lengc jeiv nyei gorngv taux Yesu gorngv nyei daux gaux waac. Yesu njaaux taux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux nyei jauv se hnangv haaix nor hnangv. Liuz mbuo zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc se maaih mbu'ziex nyungc daux gaux nyei jauv naaic, daux gaux nyei waac naaic maaih hnangv haaix nor deix, mbuo zuqc gorngv camv fai gorngv zoqc oc. Liuz maaih deix mienh muoz naaic daux gaux ndaauv nyei, gorngv camv nyei, mv baac gorngv daaih naaic, hnangv Ging-Sou gorngv, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv nyei oc, Yesu gorngv nyei. Liuz yie mv gorngv taux kang Ging-Sou mv baac Yesu ninh gorngv taux naaiv, gorngv meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic mv zeiz paan nyei m'buoqv nyouz, fai gorngv faam gorngv feix, gorngv cuotv mingh aengx daaux nzuonx daaih aengx gorngv nzunc. Gamh nziex Yesu gorngv naaic maiv zeiz hnangv nor. Meih mbuo laaic gorngv hnangv nor naaic, mbuo mv hnangv nor gorngv aeqv, Tin-Hungh mv haiz fai? Mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh haiz nyei. Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nyei waac naaic, meih zungv mv gaengh gorngv, mv baac Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Nyungc wuov nyei eix leiz, Yesu gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Meih zungv hnamv cuotv hnangv, mv baac meih nqoi nzuih, meih mv gaengh nqoi nzuih, mv baac Tin-Hungh zungv hiuv duqv gorngv meih oix gorngv haaix nyungc mi'aqv. Liuz meih nqoi nzuih gorngv naaic, Tin-Hungh haiz nyei, maiv zuqc gorngv faaux gorngv njiec gorngv camv nzunc. Liuz ih hnoi mbuo daaih mangc Yesu njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv se hnangv nor. Liuz yiem naaiv da'hmz yiemc, ninh nyei sou-pin yiem wuov Ging-Sou se 1405, lengh hienx wuov pin, 1400 lengh hienx, hienx hnamv zeiz yienc oc, hienx wuov pin. Mbuo kuaai mbuo Ging-Sou daaih caux jienv yie mangc, caux jienv yie doqc oc. Liuz mbuo daaih lomh nzoih doqc naaiv Yesu njaaux taux daux gaux nyei jauv norm hoc dauh nzaangc jieqv nyei naaiv oc. Liuz yie kuaai norm naaiv se ninh gauh siepv deix, yie kuaai naaiv daaih oc. Liuz ninh aengx gauh kuh doqc, yie buatc naaiv ninh aengx gauh kuh doqc. Yie wuov Ging-Sou wuov nzaangc muotc nyei, yie haiz doqc mv mingh, haiz doqc maiv nangc bieqc yie naaiv hmuangx deix oc. Liuz doqc naaiv nor ninh njang nyei gauh hiuv, gauh doqc duqv mingh, gauh doqc duqv zuqc oc. Liuz wuov daaih caux yie doqc mangc gaax naaiv ninh gorngv hnangv haaix nor. Ninh gorngv, da'hmz wuov yiemc ninh gorngv, meih mbuo haaix zanc daux gaux maiv dungx hnangv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo a'hneiv souv jienv wuov wuic dorngh, yaac souv jienv, souv wuov jaai-horngc nyei jauv-caax daux gaux, weic bun zuangx mienh buatc. Yie mbuox zien meih mbuo, mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Da'luoqc, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc maiv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Da'cietv, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh nor, ninh mbuo laaic duqv, laaic gorngv waac camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx duqv haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Da'betv, maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov meih mbuo nyei Zaangc Diex jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor daux gaux. Da'juov yiemc, ninh gorngv, meih mbuo horpc zuqc hnangv nor daux gaux. Mv nzunc hnoi mbuo muangx jienv Yesu njaaux mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh njaaux mbuo hnangv nor daux gaux oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aah! Tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Da'nyeic, tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. 11, yie mbuo nyei hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. 12, tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. 13, maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv huaang orqv wuov dauh. Weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc, taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mbuo doqc taux nzengc mingh oc. 14 yiemc, se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc bun meih mbuo, guangc meih mbuo nyei zuiz. Mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei tin-dorngh, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv daaih hoqc taux naaiv Yesu njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv. Mbuo za'gengh buatc longx haic Yesu njaaux mbuo yietc kang yietc kang nyei jauv heuc mbuo hnangv nor daux gaux oc. Baac mbuo daaux nqaang daaih mangc a'jang wuov, da'hmz yiemc mingh wuov, jiex gorngv jiex yie gorngv taux, gorngv naaiv Ging-Sou maaih gorngv taux naaiv, mv baac yie mv gaengh gorngv naaiv Ging-Sou yie haiz. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, yie doqc jienv mingh mbuo haiz gorngv yiem haaix hnangv haaix nor deix daaih oc. Liuz mv nzunc hnoi mbuo buatc taux aqv oc, mbuo buatc aqv, naaiv kang Ging-Sou ninh njaaux taux, Yesu njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv se da'yietv wuov, da'yietv ninh gorngv jienv mingh, ninh se gorngv mbuox meih mbuo haaix zanc daux gaux naaic, mv dungx zoux hnangv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh se beih naaic ninh mbuo mangc buatc haaix jangx ninh za'gengh oix haic wuov nyungc ga'naaiv, oix longc gau wuov deix ga'naaiv, mv baac hnyouv naaic ninh mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Yesu gorngv naaic, dongh deix beih zaangc nyei mienh naaic, ninh gorngv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor a'hneiv souv jienv zuangx mienh nyei jaai-horngc fai domh zuangx zaamc nyei wuic dorngh nyei ziangh hoc, ninh lorngh lorngh nyei daux gaux, mv baac dongh wuov ninh ganh yiem ndau naaic ninh zungv daux gaux nyei aqv. Liuz yiem naaic naaic ninh lorngh lorngh nyei gorngv ziex nyungc ga'naaiv, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv daaih bun mienh muangx gorngv, wuov dauh mienh naaic ninh daux gaux liouc gau, haih daux gaux gau, haaix naaiv zungv haih gorngv nzengc. Mv baac naaic ninh nyei, ninh zuov tuv taux ninh ganh naaic ninh mv zungv daux gaux nyei aqv. Naaiv Ging-Sou gorngv hnangv nor oc. Zuov ninh ganh naaic ninh zungv maiv daux gaux hnangv naaic. Mv baac ninh zungv mv oix deix ga'naaiv naaic ninh zungv mv tov taux naaic, mv baac ninh a'hneiv nyei, ninh gorngv camv nyei oc. Liuz ninh gorngv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh ninh mbuo a'hneiv souv jienv wuic dorngh, souv jienv wuic dorngh caux jienv wuov jaai-horngc nyei dorngx, ninh mbuo daux gaux weic bun zuangx mienh hnangv nor buatc ninh mbuo liouc daux gaux fai buatc ninh mbuo haih daux gaux hnangv, hnangv nor mbuo dorngc, mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv oc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc taux gorngv mbuo daux gaux naaic se oix bun mienh ceng mbuo fai, Yesu gorngv naaic oix bun mienh taaih mbuo fai, oix bun mienh buatc mbuo haih daux gaux fai, oix bun mienh buatc mbuo hiuv duqv daux gaux camv haih gorngv, camv haih gorngv mbiaangc. Mv zeiz hnangv nor mienh muoz oc. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou mengh mengh nyei Yesu gorngv mbuox mbuo, mv zeiz hnangv nor. Liuz mbuo mangc jienv mingh gaax ninh gorngv hnangv nor mbuox mbuo, ninh daux gaux weic bun zuangx mienh buatc yie mbuox zien meih mbuo oc. Yesu gorngv, yie mbuox zien mbuo oc, mbuox zien ninh nyei Dongh wuov zanc ninh nyei sai-gorx mbuo buoqv yietc zungv gan jienv ninh nyei mienh buoqv wuov, mbuox ninh mbuo, Yie mbuox zien mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic naaic, ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Zipv se weic haaix nyungc? Weic bun mienh hiuv duqv gorngv, wuov naaic dauh mienh gengh haih daux gaux haic niaa. Haaix zanc maaih haaix nyungc baav nzutc baav naaic ninh mbuo aengx mingh heuc dauh mienh daux gaux fai hnangv haaix nor la'haiz nyei leiz naaic, ninh mbuo ninh nyei zingh nyeic, dongh ninh bun mienh taaih bun mienh ceng wuov ninh duqv liuz aqv. Yesu gorngv nyei naaic, mienh ceng mienh taaih jienv yiem baamh gen naaic, mienh ceng mienh taaih nyei ziangh hoc, ninh nyei zingh nyeic naaic, ninh duqv nzengc mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen nyei tin-dorngh fai dongh Yesu Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov mv maaih oc. Yesu bun nyei wuov mv maaih nyei. Liuz mbuo mangc jienv mingh da'luoqc wuov yiemc naaic gorngv, Meih mbuo, meih daux gaux nyei ziangh hoc naaic, oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh, caux meih nyei zaangc, caux meih mangc mv buatc nyei Zaangc Diex, mangc mv buatc nyei Zaangc Diex Tin-Hungh gorngv waac. Liuz eix leiz se meih yiem hnyouv, longc hnyouv daux gaux mbuox Tin-Hungh. Meih mv zeiz yiem wuov daux gaux weic bun mienh ceng, bun mienh taaih hnangv. Za'gengh longc hnyouv, yiem gu'nyuoz hnyouv daux gaux. Mv baac meih yiem domh zuangx mienh nyei mbu'ndongx qangx, yiem jaai-horngc fai mv gunv haaix ndau meih qiemx zuqc nyei ziangh hoc, meih za'gengh daux gaux meih longc hnyouv gem jienv yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Meih tov nyei, meih oix longc nyei, meih za'gengh zien longc, za'gengh longc hnyouv daux gaux, longc hnyouv tov. Mv baac meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic, meih gorngv yietc joux hnangv ninh hiuv nzengc mi'aqv. Ninh duqv meih nduov meih oix longc haaix nyungc naaic, meih longc gorngv yietc joux hnangv Tin-Hungh ninh oix bun nor ninh bun daaih. Liuz meih mv zeiz mingh wuov gorngv mbiaangx nyei bun mienh muangx. Hnangv nor Yesu gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Mbuo bieqc gen mingh se maaih eix leiz mbuo yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo za'gengh daux gaux, mbuo za'gengh tov, mbuo za'gengh oix ninh tengx mbuo. Liuz nziec nzingx nyei, maiv zeiz mingh mienh camv nyei dorngx. Hnangv beiv taux yie naaiv oc, yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv phone fai yiem naaiv điện thoại, yiem naaiv Facebook fai yiem Zoom wuov. Se gorngv mienh kuaai jienv waac lorngh lorngh nyei, ziex dauh ziex dauh daux gaux nor, daaih yie mv baac gorngv haaix nyungc mv bei. Yie nyei yie hnangv nor. Laaix yie ganh nor yie haih nziec nzingx nyei. Yie oix longc haaix nyungc fai yie oix tov haaix nyungc fai yie oix daux gaux haaix nyungc naaic, maiv haaix nyungc daaih nyauv yie nor yie haih daux gaux duqv. Liuz nyungc zeiv beiv taux hnangv hitv naaiv yie yiem naaiv naaiv, maaih mienh taux naaiv daaih nor yie yaac fih hnangv nyei mv haih gorngv nyungc aqv. Liuz yie ganh oix zuqc maaih nziec nzingx nyei hnyouv caux Tin-Hungh. Yie maaih nzutc baav naaic yie daux gaux yie faaux coux mingh yie oix bueix nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix nyungc daaih torngv yie nyei ziangh hoc yie cingx daaih daux gaux. Liuz mienh camv nyei daux gaux mbiouh mbiouh nyei naaic, yie yaac mv haih, yie mv haih caux ninh mbuo yiem naaic daux gaux. Ninh mbuo gorngv gorngv hnangv, mv baac yie gorngv gau mv duqv mingh haaix mv bei oc. Hnangv nor naaic mbuo nyei daux gaux nyei waac naaic, bun cing gorngv mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv naaic mv maaih deix hnyouv, mv maaih deix nduov nziec nzingx nyei hnyouv. Liuz Yesu gorngv mbuox mbuo oix zuqc longc nziec nzingx nyei hnyouv daux gaux. Naaiv Yesu gorngv mbuox mbuo oc, guon jienv gaengh se eix leiz se mbuo ganh caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz ganh jiu tong caux Tin-Hungh hnangv, maiv zeiz bun mienh muangx hnangv. Mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv nyei daux gaux jouh Tin-Hungh. Liuz mingh taux wuov se gorngv mbuo maaih nyei sic, Yesu gorngv hnangv nor, mbuo gem jienv nyei sic ziouc bun, Tin-Hungh ziouc bun zingh nyeic mbuo. Tin-Hungh mbuo hnangv gorngv mbuo za'gengh longc hnyouv nyei daux gaux, ziec nzingx nyei fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx mbuo dau mbuo nyei daux gaux waac fai oix bun duqv wuov mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv, mbuo tov nyei ga'naaiv naaic, mbuo za'gengh longc hnyouv ninh za'gengh bun mbuo oc. Da'cietv yiemc, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo muangx taux jiex yie gorngv wuov joux waac oc, maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx, se maiv zeiz eix leiz meih gorngv nzunc aqv. Aav dangh meih jangx zuqc meih aengx gorngv nzunc, aav dangh meih aengx jangx zuqc meih aengx gorngv nzunc. Yie jangx zuqc maaih naaiv tov zuiz oc. Yie mv gorngv mbuox mv baac wuov maaih mienh muoz daux gaux hnangv nor. Ninh ga'nziex Tin-Hungh mv haiz mv bei fai se ninh mv haih gorngv nyungc mv bei, ninh gorngv camv nzunc fai hnangv nor mv bei yie mv hiuv. Mv baac yie haiz maaih camv dauh mienh muoz daux gaux hnangv nor oc. Ninh ganh nor mv baac nzutc baav ninh mv hiuv, fai hiuv yaac mv bei. Aeqv, ninh daux gaux jienv mingh gau, ninh gorngv cuotv wuov nyei aqv. Gorngv nyei aqv, dangh ninh gorngv nzunc, gorngv nyei aqv, dangh ninh gorngv nzunc. Naaiv yie buatc Yesu gorngv mbuox mbuo naaiv mv zeiz hnangv nor paan nyingh buov nzuonx nyei gorngv, laaic duqv Tin-Hungh mv haiz mv zeiz. Da'cietv naaiv yiemc naaiv oc, maiv dungx paan nyingh buov nzuonx nyei gorngv hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo laaic duqv gorngv camv nyei cingx mienh cingx haiz. Liuz mbuo mangc taux ninh mbuo sipv mienv nyei mienh naaic oc, yie tov zuiz mbuo sipv mienv nyei mienh, laengz mbuo nyei leiz daaih hnangv nor mv baac ninh mbuo laaic duqv mienv mv haiz. Fai hnangv haaix nor oix zuqc maaih buo nzunc zoux buo nzunc gorngv hnangv mbuo mienh sipv mienv naaiv. Yie tov zuiz nduov wuov gorngv deix sipv mienv nyei jauv bun mbuo hiuv duqv gorngv se nduov wuov mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv se hnangv nor. Ninh gorngv Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou gorngv taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, laengz ninh mbuo gorngv laaic duqv Tin-Hungh mv haiz wuov nyungc wuov oc. Liuz naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh, mv baac yie gorngv taux sipv mienv nyei jauv, yie yaac fih hnangv nyei, yie sipv jiex mienv nyei oc. Ninh mv baac ninh mbuo gorngv buo zaux, buo cingv, buo wuoz se maaih leiz taux dongh wuov deix waac gorngv nzunc jiex mingh, liuz daaih daaux nqaang daaih aengx gorngv nzunc, gorngv nzunc jiex mingh aengx gorngv nzunc. Aeqv, hnangv nor nziex ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv Yesu gorngv nor, laaic duqv mienv mv haiz fai mienv mv gaengh taux fai mienv mv hiuv fai, liuz a'jang ninh mbuo jiex jang gorngv jienv wuov hitv wuov, mienv corc yiem wuov ndaangc mv gaengh daauh taux. Liuz mv nzunc naaiv ninh mbuo gorngv da'nyeic nzunc nziex mienv daaih lamh taux aqv. Liuz gorngv da'faam nzunc naaiv mienv taux daaih mienv haiz fai hnangv nor naaic. Yesu gorngv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mv maaih hnangv nor. Tin-Hungh haaix zanc yiem jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz fai yiem jienv meih nyei m'nqorngv-baengh gu'nguaaic. Meih haaix zanc nqoi nzuih, ninh haiz. Meih mv nqoi nzuih, meih hnamv taux ninh buatc mi'aqv. Tin-Hungh benx doz. Tin-Hungh benx singx, singx zienh. Tin-Hungh benx singx doz. Ninh benx, ninh haiz nzengc mbuo. Mbuo haaix zanc gorngv waac beiv yie yiem naaiv, ih hnoi yie oix gorngv haaix nyungc Tin-Hungh yaac hiuv mi'aqv. Yie gorngv dorngc fai mv dorngc, Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Hnangv nor, liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gorngv yietc nzunc hnangv Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Liuz mbuo daux gaux naaic hnangv Yesu gorngv nor, maiv zeiz paan nyingh puoqv nzuonx, gorngv nzunc jiex mingh aengx gorngv nzunc hnangv nor. Liuz aeqv, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo laaic gorngv waac camv Tin-Hungh cingx daaih muangx duqv haiz ni. Hnangv mbuo gorngv nduov wuov sipv mienv nyei mienh naaic, ninh mbuo hnangv jiex gorngv nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv daauh nzunc naaic mienv mv gaengh haiz, da'nyeic nzunc mienv mv gaengh haiz, da'faam nzunc liuz mienv cingx daaih taux, mienv cingx daaih haiz. Hnangv nor ninh mbuo gorngv nyei naaic nziex ninh mbuo nyei sienx naaic ninh mbuo hnangv nor sienx. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaiv mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei Tin-Hungh naaiv ninh haiz nyei oc. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo gorngv mv gaengh gorngv cuotv mv baac Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv, Tin-Hungh zungv haiz mi'aqv. Liuz mbuo gorngv cuotv nor daaih se yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv mbuo oix gorngv cuotv, liuz Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh haiz. Hnangv nor, da'betv yiemc, maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc ni. Ninh gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo, Yesu gorngv maiv mengh, njaaux maiv mengh nyei mbuox mbuo. Mbuo mv gaengh tov nyei ziangh hoc Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv camv, mbuo gorngv yietc nzunc hnangv, mv baac Tin-Hungh hiuv mi'aqv oc. Naaiv mbuo nyei, mbuo sienx nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se hnangv nor. Mbuo daux gaux nyei waac naaic mbuo mv zeiz gorngv laaic duqv Tin-Hungh mv haiz oc. Tin-Hungh haiz nzengc mi'aqv hnangv nor. Liuz mbuo mv zuqc gorngv faaux gorngv njiec oc. Camv nzunc hnangv nor, Yesu njaaux mbuo hnangv nor. Liuz da'juov wuov yiemc wuov, Yesu njaaux mbuo daux gaux mingh aqv oc. Yesu jiez gorn njaaux mbuo daux gaux nyei jauv se mbuo mangc gaax maaih mbu'ziex nyungc. Mbuo daaih mangc da'yietv nyungc, Yesu gorngv, meih mbuo horpc zuqc hnangv nor daux gaux. Liuz Yesu njaaux mbuo yiem norm dorngx naaiv da'juov yiemc naaiv oc, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aah! Da'yietv nzunc mbuo heuc Ziouv nyei mbuox, heuc Ziouv nyei mbuox. Da'nyeic wuov joux ninh mbuox mbuo hnangv nor, tov bun mienh taaih mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex. Da'yietv nyungc daux gaux mbuo jangx jienv oc, tov bun, tov, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Da'yietv nzunc mbuo heuc Ziouv nyei mbuox. Da'nyeic mbuo tov bun mienh taaih mbuo nyei Ziouv. Tov bun yie ganh yaac taaih yie nyei Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Da'yietv, da'nyeic nyungc mbuo tov bun mienh taaih mbuo nyei Zaangc Diex, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, ceng mbuo nyei Ziouv. Eix leiz se da'yietv nyungc mbuo, nduov wuov, da'yietv nyungc naaiv ninh gorngv taux mbuo heuc Ziouv nyei mbuox. Da'yietv nyungc mbuo heuc Ziouv nyei mbuox. Da'nyeic nyungc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc yaac fih hnangv nyei. Mbuo haiz maaih deix mienh muoz, maaih deix fin-saeng ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo mv gorngv nyungc, ninh mbuo gorngv, Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa. Eix leiz naaiv Hipv^lu Mienh nyei waac se gorngv, ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se da'yietv nyungc ninh mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv nyungc ninh mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, mv baac ei naaiv Yesu gorngv naaiv, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc heuc Ziouv nyei mbuox. Mbuo hnangv nor heuc, haaix zanc mbuo daux gaux mbuo haiz gorngv mienh gorngv daux gaux nyei waac nor, mienh gorngv, Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex aah! Mv joux waac naaiv maiv maaih haaix dauh piatv duqv, maiv maaih haaix dauh gorngv ndau wuov jiez gorn yietv daux gaux zuqc gorngv, O, yie mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc, qiemx zuqc wuov nyungc, liuz cingx daaih gorngv, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc, qiemx zuqc wuov nyungc, liuz tov Ziouv tengx. Liuz mbuo mv maaih haaix dauh gorngv, Yie mbuo ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc zorc baengc, Ziouv aah! Mv maaih haaix dauh hnangv nor daux gaux oc. Mv baac jiez gorn haaix dauh yaac baac mv gorngv, mv gorngv mbuo nyei, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex fai yie mbuo nyei lungh zaangc Diex nor, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Jiez gorn daauh joux naaic mienh, guai nzuih naaic mienh daaih, Ziouv aah! Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv qiemx zuqc meih weic yie mbuo hnangv haaix nor hnangv nor. Oc, da'yietv nyungc se mbuo guai nzuih daaih, mbuo daaih gorngv Ziouv nyei mbuox. Da'nyeic nyungc, mbuo ceng mbuo nyei Ziouv, bun mienh ceng mbuo nyei Ziouv, gorngv tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox, taaih Ziouv nyei mbuox, tov bun mienh mbuo ceng mbuo nyei Ziouv nyei mbuox, ceng mbuo nyei Ziouv liuz aeqv, mbuo cingx daaih jiez gorn tov mbuo nyei Ziouv tengx mbuo. Mbuo mangc taux mingh liuz 10 wuov yiemc ninh gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun Ziouv zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo norm ziangh hoc. Ziouv, meih zoux yie mbuo nyei Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei ziangh hoc, gunv jienv yie mbuo norm ziangh hoc oc. Liuz da'nyeic, tov bun, da'faam naaiv oc, tov bun Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Da'feix, tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc taaih mbuo nyei Ziouv, bun mbuo nyei Ziouv, ei mbuo nyei Ziouv nyei za'eix, mv zeiz ei mbuo baamh mienh nyei eix. Jiez gorn Yesu njaaux mbuo naaic, da'yietv nyungc heuc Ziouv nyei mbuox, da'nyeic nyungc ceng mbuo nyei Ziouv, da'faam nyungc bun Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Da'feix nyungc, yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc naaic bun Ziouv, ei Ziouv nyei eix. Dongh mbuo qiemx zuqc wuov norm ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc tov haaix nyungc naaic, mbuo ei Ziouv nyei eix, mv zeiz mbuo aapv Ziouv zoux tengx mbuo wuov nyungc wuov. Yesu njaaux naaiv nyei jauv naaiv hnangv nor oc. Ei Ziouv nyei eix bun mbuo, se gorngv mbuo tov deix ga'naaiv naaiv horpc Ziouv nyei za'eix, Ziouv oix tengx mbuo fai mv tengx, mv baac sueih Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei eix. Yesu gorngv ei Ziouv nyei eix maiv zeiz ei mbuo baamh mienh. Tov maaih deix mienh naaiv dongh norm doic gorngv taux naaiv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo daux gaux naaic, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, tov meih gengh tengx naaiv, tengx naaiv, tengx wuov, tengx naaiv, tengx wuov. Mv baac ninh mbuo mv hiuv gorngv ei Ziouv nyei za'eix, meih ganh buatc yie mbuo qiemx deix ga'naaiv naaiv, yie mbuo tov deix ga'naaiv naaiv horpc nyei nor, meih dau yie mbuo nyei daux gaux aac, ceix bun yie mbuo, tengx yie mbuo. Ninh mbuo mv jangx taux hnangv nor oc, mv jangx taux yiemc Ging-Sou gorngv taux hnangv nor. Ninh gorngv naaiv, tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix. Nyungc-nyungc dongh wuov yie mbuo qiemx zuqc nyei naaic, ei meih Ziouv nyei za'eix hnangv oc. Da'hmz nyungc naaiv, ei Ziouv nyei za'eix. Da'luoqc nyungc, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix wuov nor. Naaiv se da'doqc jangx wuov oc, da'hmz wuov yiemc wuov kang nyei eix leiz. Liuz nyungc-nyungc hnangv yiem Ziouv nyei, yiem tin-dorngh se maaih eix leiz hnangv yiem Ziouv, dongh wuov Ziouv oix, Ziouv qiemx, Ziouv buatc horpc zuqc nyei wuov, yiem wuov tin-dorngh naaic Ziouv, tov Ziouv tengx hnangv nor. Liuz da'cietv kang Yesu njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv se hnangv nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc. Mv nzunc hnoi mbuo cingx daaih, ninh cingx daaih, mbuo nyei daux gaux waac cingx daaih gorngv taux mbuo ganh nyei qiemx zuqc nyei dorngx oc. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc. Yesu dorh norm nyungc zeiv taux bun mbuo qiemx zuqc nyei nyanc hopv ga'naaiv. Liuz yungz mbuo nyei orv sin nyei ga'naaiv mbuo tov nyei ziangh hoc oc. Da'cietv naaiv ninh gorngv taux, 11 naaiv yiemc ninh gorngv taux, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc oc. Ei Ziouv nyei za'eix. Da'luoqc ei Ziouv nyei za'eix. Da'cietv cingx daaih taux mbuo nyei maengc gorngv mbuo qiemx zuqc longc nyei haaix naaiv. mbuo tov wuov nyungc oc. Da'betv, tov bun yie mbuo, tov guangc yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz, heuc, da'betv heuc Ziouv tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc dongh guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Liuz mbuo nyei, Yesu njaaux mbuo maaih hietc nyungc jauv daux gaux nyei jauv se maaih mbuo naaiv maaih hietc kang oc. Mbuo buatc taux da'yietv, mbuo saauv oc. Da'yietv, heuc Ziouv nyei mbuox. Da'nyeic, ceng Ziouv oc. Wuov da'faam, yiem naaiv, da'faam, yiem naaiv baamh gen wuov, nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo tov nyei wuov, ei Ziouv nyei za'eix oc. Ei Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv nyei eix, da'faam nyungc, ei Ziouv nyei eix. Da'feix, da'feix, taux mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv. Da'hmz, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, hnangv mbuo guangc bun dongh wuov mbuo nyei zoux dorngc mbuo wuov deix mienh wuov, mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv, nyiemc mbuo nyei zuiz bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv meih caux ganh dauh mienh muoz, meih zoux dorngc haaix dauh, meih nyiemc zuiz bun meih nyei gorx-youz, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, tov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Dongh wuov yie zoux dorngc wuov dauh gorx-youz wuov, yie guangc bun ninh aqv. Liuz tov meih guangc nyei zuiz hnangv yie guangc bun ninh wuov nor oc. Hnangv nor, mbuox mbuo, Yesu njaaux taux mbuo nyei hnangv nor. Liuz da'luoqc, maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mv duqv bun mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Oc, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc setv mueiz Yesu gorngv, maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih nduqc hnyangx orv dauh, heuc Ziouv Yesu tengx mbuo. Setv mueiz ninh cingx daaih mbuox mbuo, heuc Ziouv Yesu tengx mbuo oc. Heuc Ziouv tengx mbuo. Liuz, setv mueiz wuov ninh aengx ceng taaih mbuo nyei Ziouv nyei mbuox oc. Zeiz nyei oc. Setv mueiz naaiv ninh gorngv, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc taux maanc gouv maanc doic. Ziouv maaih hungh lingc. Hiuv duqv Ziouv maaih hungh lingc, mbuo taaih Ziouv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daux gaux nyei setv mueiz, Ziouv maaih, mbuo hiuv duqv Ziouv maaih lingc. Yesu gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu njaaux mbuo taux Tin-Hungh gengh maaih lingc tengx duqv mbuo nyungc-nyungc nyei wuov nyungc wuov nyei eix leiz oc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv hoqc taux mv kang se njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv. Liuz mbuo, Yesu njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv. Ninh gorngv mbuox mbuo setv mueiz wuov, ninh gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor nyiemc mbuo nyei zuiz a'jang wuov, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz naaic, 14 wuov yiemc wuov, se gorngv meih mbuo, se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, se gorngv mbuo guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei, mbuo nyei Ziouv yaac guangc mbuo nyei zuiz. Ninh oix dau mbuo nyei daux gaux waac dongh mbuo tov mv deix naaiv oc. Mbuo tov mv deix naaiv, mbuo ei jienv naaiv Ziouv Yesu njaaux mbuo daux gaux nyei jauv naaiv, mbuo ziouc maiv zuqc zuonc haaix ndau. Mbuo mangc buatc yiemc Ging-Sou naaiv, ninh njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv nor, mbuo ziouc ziou naaic. Dorh naaiv daaih mbuo hiuv duqv deix daux gaux nyei eix leiz mingh aqv oc. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh zinh ndaangc yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih naaiv, fih hnangv nyei, yie haiz ninh mbuo longc mv yiemc Ging-Sou naaiv daux gaux oc. Ninh mbuo haaix zanc zoux leiz-baaix naaic, ninh mbuo yaac hnangv nor. Zoux baac leiz-baaix yie mbuo naaiv jiu-baang zanc yie mbuo yaac fih hnangv nyei dorh mv joux Ging-Sou nyei waac daaih gorngv oc. Gorngv jiez gorn naaic ninh mbuo daaih hnangv naaiv Ging-Sou naaiv gorngv jienv, daaih ei jienv naaiv Ging-Sou gorngv jienv mingh. Liuz ninh mbuo zoux baac leiz-baaix naaic ninh mbuo hnangv nor daux gaux. Ninh mbuo haaix zanc ninh daaih daux gaux, yie haiz njaaux nyei mv baac mv duqv, yie njaaux mbuox mbuo, mbuo mv dungx zorqv daaih longc zoux benx leiz. Zoux benx leiz nor ninh mv yaauc bun mbuo oc. Mbuo haaix zanc yaac jangx jienv gorngv oix zuqc hnangv nor zoux nyei, mv zeiz hnangv naaic oc. Mv baac mbuo dorh daaih longc nor, daux gaux nor ninh za'gengh haih tengx mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux naaic hnangv haaix nor daux gaux nyei oc. Mv baac gorngv mbuo zorqv longc zoux leiz nor mv benx oc. Ninh weic zuqc Ziouv naaic ninh maiv zeiz zeiz mangc mbuo nyei zoux nyei leiz. Ziouv ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv fai mv ziepc zuoqv hnyouv, mv baac se gorngv mbuo zoux benx leiz mingh naaic, mbuo haaix zanc yaac jangx jienv oix zuqc zoux. Mv zoux nor gamh nziex mv duqv wuov nyungc naaic mv zeiz hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo hoqc nyei naaiv kang Ging-Sou yie gorngv daaih maiv duqv ndongc haaix ndortv ndoqv, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Tov Tin-Hungh caux jienv meih mbuo dongh yiem jiex mingh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh haiz maiv zuqc, meih mbuo yie hietv faaux YouTube wuov, mbuo fiev jienv nzaangc ga'ndiev maengx, gorngv norm dorngx naaiv maiv zuqc fai zuqc nyei, meih mbuo yaac fiev jienv an jienv wuov. Liuz jiex mingh dingh hnoi yie haih dau meih mbuo nyei waac, mv haih yie lorz ganh dauh dongh wuov ninh ganh ninh hiuv duqv naaiv yiemc Ging-Sou longx nyei wuov dauh dau meih mbuo nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn beu jienv mbuo dauh dauh yaac bun mbuo haih mengh baeqc taux daux gaux nyei jauv se hnangv nor oc.